A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv se yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac fih hnangv nyei yiem longx nyei orqc. Deix baav m'nqorngv mun nyei jauv, mun longh nyei jauv se benx fai-fiuv nyei sic. Mienh muoz-doic mbuo jienv jienv hopv wuom oc. Jangx jienv wuom se benx yietc nyungc ndie, mv zuqc maaiz jaaix orqc. Mbuo jienv jienv hopv wuom, jienh deix mingh bungx yiez se longx nyei. Ga'yaauc deix mbuo mv hopv wuom liuz maaih baengc, liuz zuqc njiec mungv mingh lorz ndie-sai za'gengh go. Mv daan go hnangv, yaac zuqc ndortv zinh ndortv nyaanh, guangc gong, guangc hmuangv doic, guangc fu'jueiv, guangc mbuo nyei saeng-kuv weic mingh ndie-biauv lorz ndie-sai. Maaih deix mv zeiz gorngv mingh liuz duqv nzuonx, mingh liuz oix zuqc bueix wuov. Hnangv naaic za'gengh kouv haic nyei. Jienv jienv hopv wuom orqc. Wuom se mbuo mv zuqc mingh haaix ndau go nyei lorz. Mbuo jienv jienv hopv mbuo nyei wuom-baeqc wuom-cing naaiv za'gengh tengx duqv mbuo camv nyei. Mienh muoz-doic, hnoi mbuo aengx oix hoqc borqv jienv mingh oc, gorngv taux fu'jueiv nyei jauv. Liuz mangc gaax hnoi mbuo oix gorngv taux mv dungx dorh fu'jueiv daaih zoux hungh. Se dorh fu'jueiv daaih zoux mbuo nyei hungh wuov nyungc orqc, gunv mbuo. Mangc gaax hnoi mbuo jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv zuov jaav. Zuov jaav se mbuo gorngv zoux sic fai mborqv jaax fai doix-dekc nyei jauv orqc. Hnangv naaic nor mbuo mv zoux mv maaih se gauh yaauc jiex. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, yiem haaix ndau mbuo daav pong youv doic hnangv, mbuo mv dungx daav win, mv dungx caux mienh maaih haaix nyungc se gauh kuh yiem jiex. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Maa meih, dongh meih yietc dauh en zingh gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih gengh dorh duqv naaiv. Maiv gunv zoux gorngv gengh kouv ndongc haaix, ndongc haaix ga'naanh corc se gauh longx. Maa meih, meih nyei en zingh yietc liuz gengh ndaauv, yungz yie mbuo daaih hlorpv jienv cingx mborqv. Ndorm hmuangx zoux gorngv yie jienv nqa'haav, lungh muonz bueix njormh hlorpv jienv nza'hmien. Maa nyei en zingh ndongc hnangv wuom daic, ndongc haaix la'nyauv maa meih qiex jiez. Dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh hei, maaih deix ziangh hoc wuom-mueic liouh cuotv. hnangv maiv gauh nyanc maaih yaac zuqc nzauh. Maaih maiv lui-houx maaih yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maaih yaac lorz ndiev. Haaix zanc hnyouv siev maaih yaac uix yie. Maa meih, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maa aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv jienv maa, tipv qaqv bun maa yiem naaiv jiex mingh. Maa nyei en zingh ndongc hnangv wuom daic, ndongc haaix la'nyauv maa maiv qiex jiez. Dorh naamh dorh nyouv gengh maiv hungh haic, maaih deix ziangh hoc wuom-mueiz liouh cuotv. Hnangv maiv gauh nyanc maa yaac zuqc nzauh. Maaih maiv lui-houx maa yaac mingh lorz, haaix zanc maaih baengc maa yaac lorz ndiev. Haaix zanc hnyouv siev maa yaac uix yie. Maa meih, yie tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih, bun maa aengx maaih siou nyuonh ndaauv mingh. Tov Ziouv Tin-Hungh ziux gouv jienv maa, tipv qaqv bun maa yiem naaiv jiex mingh. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux fu'jueiv nyei jauv caux gaengh dorng. Jiex daaih wuov nzunc mbuo gorngv taux gorngv fu'jueiv qiemx zuqc domh mienh diex maac. Naaiv se benx mbuo yiem nziaamv-fei zuoqc doic nyei wuov nyungc hnamv. Dongh naaiv nyungc hnamv se nzinc jienv mbuo, sai jienv mbuo, juangc jienv, laanh hnamv laanh, laanh nzauh taux laanh, laanh yaac jangx taux laanh. Fu'jueiv nyei hnyouv wuonv fai mv wuonv yiem domh mienh diex maac, nzaeng jaax nyei mienh fai, mborqv jaax nyei mienh fai, fai haaix zanc yaac qom mv qom nyei, naaiv se hoic zuqc fu'jueiv camv haic. Se gorngv domh mienh horpc fim dongh eix nyei juangc jienv yiem, naaiv zoux bun fu'jueiv haiz mv zuqc gamh nziex, mv zuqc nyaiv, yaac mv zuqc baaic hmien. Weic naaiv nor mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh longx-longx zoux, za'gengh oix zuqc longc hnyouv zoux. Mv zeiz la'guaih mv fiungc zoux, guaih zoux jienv mingh oc. Za'gengh oix zuqc hienx hnyouv taux naaiv. Liuz ih hnoi mbuo oix bieqc taux yietc norm hoc-dauh gorngv taux mbuo dorh fu'jueiv naaic, dorh ninh benx fu'jueiv, mv dungx dorh ninh daaih benx mbuo nyei hungh. Mbuo buatc jiex nyei fai? Ong-gux fai domh mienh diex maac dorh fu'jueiv daaih zoux ninh mbuo nyei hungh. Mbuo nyei fu'jueiv hnangv haaix nor haih zoux mbuo nyei hungh, hnangv haaix nor haih gunv mbuo? Naaiv se yiem faix nyei ziangh hoc meih hnangv haaix nor dorh ninh. hnangv haaix nor tengx ninh, ninh ziouc zoux bun ninh maaih wuov nyungc fiem-fingx, zoux bun ninh maaih naaiv nyungc eix leiz. Mbuo mv hiuv lorqc gorngv mbuo zoux longx, mbuo gaav laaic gorngv duqv longx. Nzunc baav mbuo zoux longx nyei jauv, mbuo mienh naaic zoux longx, mbuo yaac zuqc hiuv duqv gorngv zoux taux haaix, zoux ndongc haaix horpc, mv dungx bun ninh jiex ndaangc. Naaiv gorngv da'faanh mbuo oix dorh fu'jueiv zoux mbuo nyei hungh nor, mv aqc lorqc. Fu'jueiv faix nyei ziangh hoc naaic, da'faanh fu'jueiv yietv nyiemv yietv muangx nzuih hnangv, meih ziouc gaanv dorh nyorx mingh bun ninh hopv, gaanv zorqv nyorx zuotv jienv ninh nyei nzuih. Maaih deix ninh mv zeiz gorngv hnyouv sie daaih nyiemv orqc, ninh nyiemv se maaih camv nyungc nyei. Nziex laaix haaix diuc mbuo mv hiuv, mbuo yaac mv mangc. Mbuo daaih gaav laaic zoux gorngv fu'jueiv yietv nyiemv nor oix zuqc duqv nyorx hopv, mbuo ziouc gaanv jienv gorngv-gorngv nyorng-nyorng nyei zorqv nyorx daaih bun fu'jueiv hopv. Naaiv ninh zoux bun fu'jueiv a'hneiv yietc nyungc se, o, yie hiuv aqv. Da'faanh yie oix bun nyei die nyei maa daaih bun haaix nyungc yie nor, yie ziouc gaanv nyiemv gaanv nauc. Yietv muangx nzuih yietv nauc nor, ndongc haaix yaac duqv nyungc aqv. Faix nyei ziouc ninh mv hiuv lorqc, mv baac mbuo ganh zoux nor maah. Ninh yietv nyiemv mbuo ziouc gaanv lorz nyorx dapv jienv nzuih zoux bun ninh sekv. Naaiv se mbuo domh mienh mv hiuv. Mv baac gengh zien nzunc baav mbuo zuqc hnyouv ngaengc yaac zuqc zaah mangc nyei gorngv laaix haaix diuc fu'jueiv cingx nyiemv. Liuz, mbuo ganh domh mienh ziex nzunc hnangv jiex daaih mbuo gorngv orqc, gorngv-baeqc nonc duqv fu'jueiv guai nor, gorngv-baeqc nduov fu'jueiv, zoux bun fu'jueiv a'hneiv, wuov norm hoc a'hneiv dangh. Hitv deix mbuo la'kuqv mi'aqv, mbuo yaac mv hietv hnyouv, mbuo yaac mv jienv jienv zoux. Naaiv zoux bun fu'jueiv yaac ziang naaic mv taaih mbuo. Laaix mbuo gorngv-baeqc nyei jauv ninh buatc mbuo gorngv waac naaic mv lingh, gorngv waac maiv zien, ninh ziouc mangc faix mbuo, ninh yaac mv oix muangx mbuo nyei waac. Aengx caux jienv ninh yietv nauc yietv nyiemv, mbuo ziouc dorh nyorx bun ninh, yaac zoux bun ninh hiuv duqv gorngv da'faanh ninh oix duqv haaix nyungc ninh nyiemv. Liuz nor dongh haaix hlo daaih, mbuo dorh ninh mingh janx nyei dorngx, dorh ninh mingh yiem haaix ndau yaac zeiz, da'faanh ninh oix longc haaix nyungc ninh ziouc nyiemv aqv. Ninh ziouc nauc. Maaih deix za'gengh njangx njiec ndau ga'ndiev ndau king king njang njang nyei nyiemv. Domh mienh mv naaic horh zuqc maaiz bun ninh. Maaih deix oix longc haaix nyungc domh mienh gorngv mv duqv, ninh ziouc zoux bun meih baaic hmien, meih ziouc oix zuqc laengz nyiemc suei zoux bun ninh fai zorqv bun ninh. Cuotv liuz meih ei ninh, faix nyei ziangh hoc ei ninh, caux jienv gorngv-baeqc nduov ninh. Nzunc baav mbuo ganh i hmuangv nzaeng jaax yaac zoux bun fu'jueiv mv haih taaih mbuo i dauh. Maaih deix mbuo ganh zoux sic daaih mv faaux duqv mienh ceng, zoux bun fu'jueiv ziang naaic mv taaih mbuo. Maaih deix fu'jueiv haih zuotc diex fai maac gorngv nyei waac. Maaih deix mbuo hnangv haaix nor heuc ninh diex, ninh zuotc jienv heuc. Maaih deix meih hnangv haaix nor hemx ninh maac, ninh zuotc jienv meih hemx. Daaih dongh joux waac, daaih dongh norm eix leiz, daaih dongh gouv qiex hnangv nor gorngv, mbuo buatc jiex nyei fai? Maaih deix ninh diex gorngv waac mv taaih ninh maac, liuz zoux bun fu'jueiv muangx haiz. Liuz dih hnoi fu'jueiv yietv maaih haaix nyungc mv buangv hnyouv, ninh ziouc hnangv nor gorngv ninh maac, fai la'guaih cuotv ndau waac mv benx muangx nyei mbuox, la'guaih caux fu'jueiv hnangv naaic gorngv. Liuz nor fu'jueiv yaac za'gengh hnangv nor zuotc jienv zoux. Hnangv naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv, fu'jueiv faix nyei ziangh hoc meih oix ninh hnangv haaix nor, meih oix zuqc zoux wuov norm zorng daaih wuonv nyei, ei jienv wuov zoux. Faix nyei ziangh hoc fu'jueiv gaengh bei naaic mbuo zoux, nzunc baav mbuo haiz hnyouv mau, nzunc baav mbuo haiz jangx hnamv gorngv, aav, benx hnyouv lorqc, ninh ndongc naaiv faix, bun ninh hnangv nor yiem. Mv baac dongh ninh faix nyei ziangh hoc mbuo ei ninh, liuz nor dih hnoi hlo daaih, mbuo wuonv nzuonx. Mbuo hiuv nyei fai doix baav mienh, yietv duqv fu'jueiv daaih, bun gu'nguaaz caux ninh maac bueix gu'nguaaz coux, heuc ninh diex bueix ga'ndiev ndau, la'guaih lorz suangx, lorz ba'nyaaic daaih dimc dimc jienv ga'ndiev ndau, zaux caav nyei dorngx, fai dimc jienv haaix maengx gorqv. Ninh mbuo hnangv nor zoux naaiv zoux bun wuov dauh fu'jueiv hnamv gorngv, O, naaiv se benx pou-tong nyei sic. Yie caux maa bueix gu'nguaaic domh coux, aa die zuqc bueix huaav gorqv, fai aa die zuqc bueix ndau ga'ndiev ndau. Zoux bun ninh mv hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor zoux naaiv se weic ninh ki zuqc ninh diex naaic ninh mv hiuv. Mbuo zoux maac nyei mienh mbuo hnangv nor zoux. Maaih deix mbuo gorngv waac haaix jangx deix gorngv jatv nor, mv baac dongh mbuo gorngv nyei waac naaic ninh mingh ki zuqc wuov dauh mienh. Zoux bun fu'jueiv zien naaic mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor taaih dongh mbuo ki wuov dauh mienh. Diex hlo daaih ninh oix hemx, ninh nuqv jienv hmien baeqc hemx. Ninh oix heuc, ninh mv heuc die, mv heuc maa, ninh heuc mbuox hnangv. Ninh haih caux domh mienh nzaeng, ninh mv muangx domh mienh. Haaix nyungc meih maiv ei ninh ziouc mv duqv nzengc. Naaiv se haaix dauh zoux bun ninh hnangv nor? Mbuo longx-longx nyei hnamv, longx-longx nyei corngh. Mv zeiz hnangv naaic mbuo kungx gaav laaic zoux gorngv fu'jueiv mv benx, fu'jueiv mv zieqv leiz, fu'jueiv mv taaih meih mbuo. Mbuo oix bun fu'jueiv taaih naaic, mbuo zuqc bangc faix nyei bun ninh hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor heuc, mv dauh benx haaix dauh, mv dauh benx haaix dauh. Mv zeiz zuov taux ninh hlo daaih, ninh zoux sic bun mbuo baaic hmien, norm hoc mbuo liemh zeih gorngv zoux mv hingh aqv. Da'faanh faix nyei ziangh hoc maaih bun fu'jueiv heuc maa, maaih deix heuc maa. Maaih deix faix ziangh hoc mbuo mv njaaux fu'jueiv heuc maa, gan ninh gux heuc. Maaih deix ninh gux heuc ninh maa zoux nyaam. Guaav fun yaac gan jienv ninh gux heuc nyaam, mv baac gengh zien ninh horpc zuqc heuc maa. Hlo daaih nzunc naaiv maaih bun ninh heuc maa, ninh maiv haih heuc aqv. Ninh gorngv naaic ninh nyei nyaam. Mbuo buatc jiex nyei fai? Naaiv se yiem mbuo faix nyei ziangh hoc njaaux nyei jauv. Heuc nyaam se mv zeiz gorngv za'gengh dorngc duqv haaix nyungc ndo haic lorqc, mv baac gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo faix nyei hnangv haaix nor njaaux fu'jueiv ninh daaih guenx wuov nyungc jauv mingh nyungc wuov. Mbuo jangx jienv mbuo ih zanc zoux nyei, dieh hnoi mbuo oix zuqc buatc, mbuo zuqc siouc. Ih zanc mbuo hnangv haaix nor dorh, hnangv haaix nor njaaux, dieh hnoi mbuo daaih zuqc hnangv wuov nor buangh. Naaiv se hnangv jangx mbuo zuangx nyei ga'naaiv, taux ziangh hoc ninh cuotv biouv, mbuo daaih zuqc nyanc wuov nyungc biouv orqc. Liuz mbuo oix zuqc jangx jienv yietc nyungc. Mv gunv mbuo maaih fu'jueiv fai maaih haaix nyungc jaa siang nyei bieqc daaih, mv zeiz zoux bun mbuo i hmuangv za'gengh naaic dingh nzengc, gangh nzengc, haaix nyungc yaac mv gunv aqv. Zuov hnangv naaiv la'guaih yiem meih meih yie yie. Jangx jienv jangx mbuo gorngv taux, jiex daauh nzunc mbuo yaac gorngv taux domh mienh diex maac maaih kuv jiu tong doic nyei jauv, naaiv zoux bun fu'jueiv za'gengh maaih lamh kaux. Mv gunv mbuo maaih fu'jueiv, mbuo dorng jaa liuz, mbuo maaih dorc, mbuo maaih nziex, mbuo maaih muoz-doic cien-ceqv, yietc zungv muoz-doic cien-ceqv zungv yiem. Liuz mbuo ganh hmuangv doic yaac zuqc hnangv mbuo maaih hmuangv doic nyei nor yiem. Mv zeiz gorngv yietv maaih ga'nyiec nyei mienh taux daaih, mbuo ziouc haaix jangx guangc mbuo nyei gong. Mbuo ziouc mv hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo za'naaic mv zoux yietc nyungc aqv. Naaiv yaac se mv zeiz. Mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei gong oc. Mv gunv mbuo maaih liuz fu'jueiv, mbuo zoux dorc nyei mienh, mbuo daaih zoux dorc. Mbuo zoux nziex nyei mienh, mbuo daaih zoux nziex. Hnangv naaic mbuo mv dungx bun fu'jueiv daaih hangx zuqc mbuo hmuangv doic nyei jauv. Mv dungx bun fu'jueiv daaih nqenx fai nqaeqv zuqc mbuo hmuangv doic nyei jauv. Weic zuqc ninh se benx siang-mienh, mbuo zuqc dorh ninh caux jienv mbuo yietc jauv hnangv nor hoqc jienv mingh. Ninh mbuo gorngv taux fu'jueiv naaic, faix nyei ziangh hoc ninh kuv jangx cuotv seix daaih. Mbuo ziangh biauv mienh haaix jangx maaih nyungc tiuv mi'aqv, mv hnangv loz nor, weic zuqc mbuo duqv dauh siang-mienh. Mbuo zuqc hoqc hiuv ziex nyungc juangc jienv mv dauh fu'jueiv, siang-fu'jueiv, siang-mienh hoqc ninh hnangv haaix nor, ninh oix haaix nyungc, manc-manc hoqc. Mv baac mv dauh gu'nguaaz naaiv ninh oix zuqc hoqc ziex nyungc siang nyei, weic zuqc ninh kuv jangx yiem naaiv lungh ndiev kuv jangx cuotv seix daaih. Ninh mv haih hoqc nyungc camv, mv baac ninh hiuv duqv gorngv mv dauh benx ninh die, mv dauh benx ninh nyei maa, mv dauh benx aa ong, mv dauh benx aa gux, mv dauh benx aa gou fai mv dauh benx dorc deih fai mv dauh benx nziex fai. Ninh manc-manc hoqc jienv mingh, hoqc taux mbuo baamh mienh hnangv haaix nor yiem. Naaiv se mbuo yiem ndaangc nyei mienh, cuotv seix ndaangc nyei mienh, se mbuo domh mienh, gox mv baan, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux, longx-longx nyei zoux weic zuqc maaih dauh mienh zanc-zanc mangc jienv mbuo. Se haaix dauh? Mbuo ganh nyei fu'jueiv. Fu'jueiv naaiv ninh mangc nzengc, muangx nzengc dongh mbuo zoux nyei, mbuo gorngv nyei yietc zungv. Mba'hnoi mbuo gorngv jiex nyei hnamv daaih mbuo mv la'kuqv. Mv gunv mbuo maaih liuz gu'nguaaz, Mv baac mbuo i hmuangv oix zuqc juangc jienv gong zoux. Camv nyungc dongh zinh ndaangc mbuo zoux mbuo yaac mv dungx guangc, mv dungx dingh. Taux ziangh hoc se gorngv maaih nyungc baav mbuo oix zuqc cuotv mingh zoux, i hmuangv zungv yietc jauv mingh. Mbuo nyei fu'jueiv hlo deix, mangc gaax maaih haaix dauh tengx mbuo mangc dangh nyei fai, mangc hitv, mangc aanx, fai mangc yietc i norm ziangh hoc. Mbuo ganh oix zuqc mingh zoux mbuo nyei sic, mv zeiz gorngv maaih liuz gu'nguaaz mbuo nyungc-nyungc zungv mv zoux aqv, mv dingh. Nyungc-nyungc mv zoux dingh nzengc se maiv zeiz orqc. Hnangv nor naaiv haih zoux bun mbuo maaih ziex nyungc sic dongh la'nyauv zuqc mbuo nyei hmuangv doic. Se gorngv mbuo maaih liuz gu'nguaaz, nzunc baav mbuo juangc jienv fai gaeng jienv dauh gu'nguaaz hnamv gau, mbuo ziouc naaic la'kuqv mbuo nyei sin hlen nyei mienh. Hnangv beiv hnangv maaih deix ninh die a'hneiv haic gu'nguaaz, ninh mingh mungv, ninh mingh maaiz siang-lui bun ninh nyei gu'nguaaz. Mv baac jangx jienv, se gorngv meih maaiz nyungc ga'naaiv bun gu'nguaaz, hnangv naaic gu'nguaaz maac ni, mbuo zuqc lorz deix nyungc bun ninh nyei fai? Ninh oix nyanc haaix nyungc biouv, fai ninh oix nyanc haaix nyungc dorngh, mbuo mv zeiz kungx maaiz bun gu'nguaaz hnangv, oix zuqc jangx taux gu'nguaaz maac. Gu'nguaaz maac yaac fih hnangv nyei. Mbuo lungh hnoi yiem biauv liuc leiz gu'nguaaz nyei suangx, lui-houx, gu'nguaaz nyei nyorx, gu'nguaaz nyei hnaangx. Mbuo mv dungx la'kuqv gorngv ninh die yaac oix zuqc nyanc hnaangx. Ninh die oix nyanc haaix nyungc, mbuo mv zeiz kungx zouv gu'nguaaz nyei zuoqv hnangv. Mbuo zuqc liemh ninh die oix nyanc nyei lai zouv an jienv, liouh jienv, fai zouv ziangx daaih zuov jienv, bun ninh mingh nzuonx daaih. Mv gunv ninh mingh zoux gong, mv gunv ninh mingh mungv, mv gunv ninh mingh zoux haaix nyungc yaac baac nzuonx taux biauv, bun mbuo liuc leiz ziangx lai-hnaangx zuov jienv ninh. Naaiv benx yietc nyungc dongh tengx ceix mbuo nyei hmuangv doic laanh hnamv laanh, zoux bun fu'jueiv yaac haih mangc faix domh mienh. Se gorngv maac kungx liuc leiz ninh, mv liuc leiz ninh die, ninh haih mangc faix ninh die, liuz a'hneiv ninh maac. Fai se gorngv ninh die maaih haaix nyungc yaac kungx tengx ninh hnangv, tengx ninh maac, yietc zoux bun fu'jueiv haih mangc piex ninh maac. Mbuo mv dungx zoux bun mbuo nyei hmuangv doic laanh hanc laanh. Doic baav mienh naaic yietv duqv fu'jueiv daaih, mbuo a'hneiv liuz mbuo ziouc naaic kungx jangx taux fu'jueiv nyei buonc, la'kuqv waac zoux diex nyei buonc, zoux bun diex wuov dauh naaic haaix jangx mv zeiz mbuo nyei hmuangv doic, mv zeiz caux mbuo juangc biauv nyei mienh, yaac mv zeiz longc jienv nyei mienh, mbuo bungx lorz bungx ndortv. Weic naaiv, hnangv jiex daaih oc, gorngv jiex nyei gorngv maaih deix zoux bun mbuo yiem mbuo ganh nyei biauv, mv baac maaih ndau waac laanh hanc laanh nyei hnyouv, laanh mueic jieqv laanh nyei hnyouv. Nzunc baav mbuo mv jangx taux lorqc, mbuo gorngv, Ov, naaiv mbuo dorh mingh bun gu'nguaaz. Mv baac jangx jienv, gu'nguaaz yaac maaih maac, gu'nguaaz yaac maaih diex. Mbuo mv dungx bungx ndortv ninh diex maac orqc. Maaih haaix nyungc mbuo kungx jangx taux dauh fu'jueiv. Hnangv mbuo yietv duqv siang-gu'nguaaz daaih, haaix dauh yaac maaiz ga'naaiv bun fu'jueiv. Maaiz siang-lui-houx, maaiz nzaaux sin ga'naaiv, nzox m'nqorngv ga'naaiv, maaiz ninh nyei gu'nguaaz suangx, gu'nguaaz beu, maaiz nyorx. Mv baac mbuo la'kuqv mienh gorngv wuov dauh maac mv baac qiemx zuqc. Ninh kuv jaang duqv siang-gu'nguaaz daaih, ninh mv baac mv gaengh henv. Ninh oix zuqc hopv deix nyorx fai? Ninh oix zuqc nyanc deix haaix nyungc biouv fai? Haaix nyungc dongh waac tengx ninh haih henv siepv deix fai? Hnangv naaic mbuo maaiz ga'naaiv bun gu'nguaaz nyei ziangh hoc jangx jienv ninh maac ni, fai ninh diex ni. Duqv yietc dauh gu'nguaaz mv zeiz daan maac kouv, diex yaac kouv zeiz nyei saah, zuqc guangc njormh jaax, oix zuqc jiex mingh jiex daaih tengx liuc leiz sou nyei jauv, mingh buangh ndie-sai nyei jauv, oix zuqc zoux camv nyungc nyei dongh waac maac bueix jienv gaengh haih dongz nyei ziangh hoc, diex zuqc zoux mv deix jauv, liuc leiz mv deix jauv. Weic naaiv nor, mbuo mv dungx bun ndau waac fu'jueiv nqenx zuqc mbuo hmuangv doic nyei jauv oc. Duqv fu'jueiv daaih lomh nzoih tengx jienv, aengx borng jienv mingh wuov douc, aengx laanh liuc leiz laanh mingh wuov douc, weic mbuo juangc jienv yiem, laanh ziouc buatc laanh nyei maengc za'gengh orn duqv mbuo nyei hnyouv. Fai nzunc baav mbuo haih heuc muoz-doic fai a'nziaauc doic fai daaih caux mbuo nyanc donx hnaangx. Mbuo yaac mv zeiz gorngv heuc dauh daaih liuz aeqv, bun fu'jueiv cuotv huaav mingh, yiem huaav biauv-nqaang, fai mienh daaih taux, mbuo bun gu'nguaaz maac hopv jienv gu'nguaaz yiem huaav zouv lai-hnaangx dorngx. Naaiv yaac se ki zuqc ninh mbuo, naaiv se mv benx oc. Mbuo zuqc zanc-zanc zorqv ziangh hoc daaih lomh nzoih juangc jienv yiem. Mbuo maaih liuz gu'nguaaz mv baac mv zeiz zanc-zanc oix zuqc bun gu'nguaaz niouh jienv mbuo. Nzunc baav gu'nguaaz njormh, mbuo zoux diex zoux maac nyei mienh mbuo haih, mbuo ganh i dauh yiem, maaih haaix nyungc mbuo ganh haih gorngv domh mienh nyei waac, fai maaih haaix nyungc oix caangh laangh, maaih haaix nyungc oix daav za'eix fai cuotv za'eix, weic hnangv haaix nor haih dorh jienv mbuo nyei gu'nguaaz mingh wuov douc. Mbuo oix zuqc maaih wuov douc ziangh hoc. Mv zeiz hnangv naaic nor, meih yaac mangc jienv fu'jueiv dorh, yie yaac mangc jienv fu'jueiv piun, zoux douc mbuo kouv daaih, mbuo ziouc naaic laanh bungx lorz laanh. Liuz lauh mingh lauh daaih, ziang naaic haiz mbuo ganh hnangv jangx benx yietc dauh dongh waac faix fitc nyei mienh, hnangv jangx mv longc jienv. Maaih mbuo mv maaih mbuo naaic, yaac hnangv jangx mv maaih haaix nyungc mueiz, mienh yaac mv a'hneiv nor. Mv baac gengh zien, mbuo zanc-zanc oix zuqc zorqv ziangh hoc daaih, domh mienh caux domh mienh yiem. I hmuangv mbuo maaih mbuo nyei waac gorngv. Maaih fu'jueiv mbuo gorngv, mbuo aengx gorngv ganh nyungc, caux jienv ninh gorngv benx yietc biauv mienh. Mv maaih fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo ganh yaac zuqc gorngv mbuo ganh nyei waac. Weic naaiv mbuo zuqc zorqv ziangh hoc, mbuo mv dungx bungx namx bungx lorz nzengc. Weic zuqc mbuo mouz laanh mienh zungv maaih dorngx longc duqv zuqc, maaih dorngx mbuo oix zuqc bangc ninh mbuo, kaux ninh mbuo. Hnangv naaic mbuo mv dungx bungx ndortv taux mbuo nyei hnyouv haiz maaih lamh hnamv fai zoux bun ninh mbuo hnyouv haiz jangx maaih qaqv nyei zoux mingh wuov douc wuov. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mv dungx hnangv nor duqv nyungc aeqv, bungx guangc nyungc nor, fu'jueiv fai mbuo nyei hmuangv doic mv maaih waac guaix mbuo. Mv baac se gorngv mbuo yietv duqv yietc nyungc daaih, mbuo aengx bungx guangc yietc nyungc mingh. Nzunc baav mbuo hiuv, nzunc baav mbuo mv hiuv, fai nzunc baav baac baac zoux se mv hiuv. Mv baac gengh zien mbuo mv horpc zuqc bungx guangc haaix dauh fai bungx namx haaix dauh, weic zuqc naaiv benx yietc nyungc dongh waac haih tengx mbuo hmuangv doic laanh tengx jienv laanh, laanh dengv jienv laanh, haih laamx jienv mingh wuov ndaangc. Mbuo laanh qiemx zuqc laanh, mbuo laanh oix zuqc bangc laanh. Weic naaiv mbuo mv dungx nzaeng fu'jueiv daaih yie ganh dorh naaiv yie ganh yungz nyei gu'nguaaz. Maaih ninh diex caux mbuo juangc jienv hnamv se longx jiex, caux mbuo juangc jienv dorh. Mv dungx nzaeng gorngv yie dorh gauh kouv, naaiv nyei fu'jueiv nqa'haav hingv fu'jueiv hlo daaih, uix yie duqv mv zuqc uix ninh diex. Yaac mv dungx gorngv fu'jueiv mv uix meih, fu'jueiv aac, mbuo mv uix meih diex yaac mv maaih zuiz. Fai gorngv meih maac naaic baeqc baeqc zoux dangh maac hnangv, yietc nyungc yaac mv tengx meih. Nqa'haav hingv meih goux ninh mv goux ninh yaac mv benx haaix nyungc. Mbuo mv dungx nzaeng fu'jueiv benx mbuo ganh nyei buonc oc. Fu'jueiv se lomh nzoih nyei. Hnangv naaic, fu'jueiv ninh mv zeiz kungx qiemx zuqc diex hnangv, ninh yaac qiemx zuqc maac. Fu'jueiv yaac mv zeiz gorngv maaih maac gaux mv zuqc maaih diex. I dauh zungv benx longc jienv haic nyei mienh, dongh wuov fu'jueiv mv haih bungx guangc yietc dauh. Fu'jueiv ninh qiemx zuqc i dauh juangc jienv yiem, i dauh laanh hnamv laanh. Ninh qiemx zuqc maaih die yaac qiemx zuqc maaih maa. Ninh oix maaih maa, ninh yaac oix maaih die oc. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh longx-longx zoux, goux longx mbuo nyei fu'jueiv, mv zeiz gorngv yie nyei fu'jueiv fai meih nyei dorn, meih nyei sieqv. Naaiv yie nyei sieqv, wuov meih nyei dorn. Mbuo mv dungx hnangv naaic bun nqoi oc. Hnangv naaiv zoux bun fu'jueiv nyei hnyouv za'gengh nzauh haic. Mienh muoz-doic, mangc daaih ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万.